Fideo dosbarthu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Defnyddio ffwythiannau esbynyddol ar logarithmig. Dyma yr rheolau indexau, dylen ni fo'n cofio, a dyma'r rheolau logarithmau ni wedi dod ar eu traws. Felly, ni'n mynd i fynd trwy cwpl o enghreifftiau a ni cael gweld sut mae'r ein yn gweithio. Felly, ar un cynta, datrysiwch yr hafaliad i'r pŵer 2x minus 16 i'r pŵer x plus 63 yn hafel i 0. Nawr, ni'n gallu ysgrifennu i'r pŵer 2x fel i'r pŵer x wedi sgwario, a felly bydd gyda ni quadratig yma mewn i'r pŵer x. Felly, os gosodwn ni yn lle i'r pŵer x, gallwn ni ysgrifennu'r hafaliad yn nhermau wedyn ni ffactorio, ffactorau 63 yn adio i roi minus 16 i ni, a ni gael minus 7 a minus 9. Felly mae yn 7 neu mae yn 9. A yw i'r pŵer x, felly mae i'r pŵer x yn 7 neu yn 9. Felly nôl i x, gwrthwneud i'r pŵer x yw ln. Felly x yn ln 7 neu x yn ln 9. Felly 3 lledegol, os ydyn ni angen, mae gyda ni 1.946 neu 2.197. Enghraifft 2. Datryswch ar hafaliad 3 i'r pŵer 2x plus 1 minus 12 3 i'r pŵer x minus 57 yn hafel i 0 gan roi'ch ateb i 3 le degol. Felly, dyna beth sydd gyda ni. Ni'n gallu gwahanu'r 3 i'r pŵer 2x plus 1 i fewn i 3 i'r pŵer 2x lluosi gyda 3 i'r pŵer 1. Swm yr indexau yn golygu bod nhw wedi cael eu lluosi cyn hynny. Felly fi'n gallu dod ar 3 i'r blaen a mae gyda fi 3 lluosi 3x wedi sgwario. Minus 12 lluosi 3 i'r pŵer x minus 57. Nawr gyda fi quadratic mewn 3 i'r pŵer x. Felly gallai nawr ysgrifennu yn lle 3 i'r pŵer x, a mae gyda fi y quadratic yn edrych fel 3 sgwar minus 12 minus 57 yn hafel i 0. A mae hwnna'n ffactorio. Na, dwi ddim yn ffactorio, felly yn ella'r fformwla neu'ch cyfrifiannell, a chi'n cael y ddau ateb. Yn hafel i 2 plus ail israd 23, neu 2 minus ail israd 23 o'ch cyfrifiannell. Felly, yw 3 i'r pŵer x, felly mae 3 i'r pŵer x yn naill 2 plus ail israd 23, neu 2 minus ail israd 23. Ni methu cael 3 sy'n rhif positif i unrhyw bŵer yn rhif negatif. Mae 2 minus ail israd 23 yn negatif, ond mae 3 i'r pŵer x methu bod yn negatif. Felly ni'n gallu cael yr ail ateb. Felly cymeryd x, wedyn ni mas o fyna yw log sail 3 o'r mynegiad sef 2 plus ail israd 23, a mae hwnna'n rhoi ni tua 1.744 i 3 le degol. Enghraifft 3, mae anhafaleddau dyn ni fan hyn, felly datryswch yr anhafaleddau. Felly yr un cynta, 1.2 i'r pŵer x yn llai na 5. Beth gall x fod? Wel, os ni'n cymeryd log o'r ddau ochr, achos mae'r log yn positif a mae fe'n ffwythiant sy'n gynyddol, felly dyw e ddim yn newid cyfeiriad yr anhafaledd. Felly mae log y ddau ochr, ni'n cymeryd log sail 10 fan hyn, log yn golygu log sail 10, ar gyfer 1.2 pŵer x yn llai na log 5. Felly, o reol 4, ni'n gallu cymeryd y pŵer i lawr
yma, felly bydd x log 1.2 dyn ni yn llai na log 5. Nawr, mae log, os i ni'n rhannu, ni'n gallu rhannu dim ond bod beth ni'n rhannu gyda yn positif. Felly mae log 1.2 yn bendant yn positif, felly ni'n gallu rhannu gyda fe heb newid yr anafaledd. Felly mae x yn llai na log 5 rhannu dy log 1.2 sy'n rhoi i ni 8.827 i driledegol. Ar gyfer b, ni'n mynd i wneud un peth, felly 0.4 i'r pŵer y yn llai na 0.0001. Cymryd logs o'r ddwy ochr, log sail 10. A dod â'r pŵer mlaen, felly y log 0.4 yn llai na log 0.0001. Nawr, dyw log 0.4 ddim yn positif. Mae e'n tua minus 0.3979. Felly, i rannu gyda rhif negatif, mae rai fi newid cyfeiriad yr anhafaledd. Felly, yn mynd i fod yn fwy na nawr, log 0.0001 rhannu dy log 0.4. A mae hwnna'n rhoi ni 10.05. Felly, enghraifft fach arall, nawr, bach mwy cymleth. Felly, log sail 4 o 10x plus 6 minus 2 log sail 4x yn haflu 1. Datryswch hwn. Ni angen gwybod pa x sy'n bodloni hwn. Felly, ni'n mynd i gymeryd defnyddio reol 4 a mynd ar 2 log sail 4x fel bod yr x sgwar yn y log sail 4. So, ni'n mynd ar pŵer mewn y tro yma. Nawr mae gyda ni 2 log ar ochr chwith. Ni angen tynnu, felly tynnu ni'n rhannu nhw, log reol 3. Felly mae log sail 4 o 10x plus 6 rhannu dy x sgwar gyda fi yn gorfod fod yn 1 na beth ni angen. Nawr, cymeryd y log sail 4, mynd â fe draw, felly mae 4 i'r pŵer, y sail yn 4 i'r pŵer, y rhif ar ochr dde yn 1. Felly 4 sydd gyda fi fel yr ateb. Ni'n lluosi dy x sgwar, felly mae 10x plus 6 yn haflu 4x sgwar. Yna popeth un ochr, felly mae 4x sgwar minus 10x minus 6 dy fi yn haflu 0. Ni'n lle rannu dy 2 a ffactorio, neu dod i fewn y cyfrifiannau, lle ni'n cael x yn 3 neu x yn minus 0.5. Nawr, x yn minus 0.5, ni methu cael log sail 4 o rhif negatif, felly nid yw x yn haflu minus 0.5 yn bodloni'r hafaliad gwreiddiol. Felly dim ond x yn haflu 3 sydd gyda ni. A gosod hwnna mewn y cyfrifiannell, ni'n cael, felly x yn 3, ni'n cael log sail 4 36 minus 2 log sail 4 3, a gosod hwnna yn y cyfrifiannell, neu defnyddio reolau logs, a ni'n cael bod e yn gweithio mas i fod yn 1. Felly mae x yn haflu 3 gyda ni fel yn datrysiad. Enghraifft 5. Mae'r diagram yn dangos graff y yn haflu e pŵer 2x minus 8 e pŵer x plus 12. A mae 4 darn i'r cwestiwn yma. Felly y darn cyntaf, ysgrifennwch gyfesurynau'r pwynt A lle mae'n gromlin yn croesi'r uchelyn y. Felly dyma ni, a pan mae'n croesi'r uchelyn y, mae gyda ni x yn haflu 0. Felly gosod x yn haflu 0 yn yr hafaliad gwreiddiol, a ni'n cael y yn haflu e'r pŵer 0 minus 8 e'r pŵer 0 plus 12. A wrth gwrs mae e'r pŵer 0 yn 1, felly mae 1 minus 8 plus 12 dyn ni yn haflu 5. Felly cyfesurynau, bydd 0 ar gyfer yr x a 5 ar gyfer yr y. Cwestiwn bet, ar gyfer hafaliad y linell L, sef asymptot llorweddol y gromlin. Dyma L lle mae'r gromlin yn tueddu tuag ato fel mae mynd i minws anfeidredd.
Felly fel mae x yn minws anfeidredd, mae a i'r pŵer x, y darn yma o'r hafaliad yn mynd tuag at 0, yn mynd yn fach, a mae a i'r pŵer 2x hefyd yn mynd tuag at 0. Felly mae gyda ni wedyn 0 minus 0 plus 12, felly yn hafel i 12. Hafaliad y linell wedyn bydd yn hafel i 12. Ar gyfer C, darganfyddwch union gyfesurynau'r pwyntiau B a C lle mae'r gromlin yn croesi'r uchelyn X. Mae croesi'r uchelyn X yw lle mae yn 0. Felly, ni gosod yr hafaliad yn hafel i 0 a ni'n gallu gweld nawr mae dynnu quadratic mewn a'r pŵer X. Felly, a'r pŵer X wedi sgwyrio'r un gyntaf, minus 8 a'r pŵer X plus 12 yn hafel i 0. Ni'n gallu gosod a'r pŵer X yn llythyren, a wedyn mae dynnu p sgwar minus 8p plus 12 yn hafel i 0, sy'n rhoi ni bod p naill ai'n 2 neu'n 6. Felly p oedd a'r pŵer X, felly mae a'r pŵer X yn 2 neu yn 6. Felly mae X wedyn, gwrth wneud yr a ni'n cael ln 2 neu ln 6. 2 werth ar gyfer y 2 gyfesurin. Ni angen union y cyfesurynau, felly ni ddim yn mynd i wneud yn ddigolyn. A ni'n gwybod ar y pwynt yna, ni'n mynd trwy yn hafel i 0, felly ln 2,0 a ln 6,0 sydd gyda ni yma. Ar gyfer D, profwch mae cyfesurynau'r isafbwynt, neu'r minimum, y gromlin yw ln 4 minus 4 yma. Felly, i ddod o hyd i isafbwynt, ni angen cael yr graddiant yn 0, felly dy dx yn 0. A dyna beth oedd felly mae differiad a'r pŵer 2x yn a'r pŵer 2x, lle os i dy 2, differiad yr pŵer, a mae a'r pŵer x yn aros yn a'r pŵer x, felly mae'n dweud ni 2 a'r pŵer 2x minus 8 a'r pŵer x plus 0. Ni'n gosod hwnna'n 0. Mae dyn ni quadratic, neu ni'n gallu rannu dy 2. Ni'n gallu cymeryd a'r pŵer x allan, felly 2 a'r pŵer x allan. A mae gyda ni a'r pŵer x minus 4 ar ôl. A gosod hwnna'n 0. Felly naillai'r a'r pŵer x yn 0 neu'r bracket sef a'r pŵer x yn 4. Felly ni gyw a'r pŵer x yn gallu fod yn 0. Felly dim ond a'r pŵer x yn hafel i 4 sydd gyda ni. Fel yr isafbwynt, hynny yw x yn hafel i ln 4 yw'r cyfesurin x a'r cyfesurin gosod e nôl mewn i'r gwreiddiol, a felly ni'n gwybod bod a'r pŵer x yn 4, felly mae gyda ni 4 i sgwario minus 8 llosi 4 plus 12, a ni'n cael minus 4 fel yr cyfesurin Felly, yn cyfesurynau ni ar gyfer D yw ln 4 minus 4.